Ini guys, setelah terjadi macet jalan lumpur Marapahu. Jalan lumpur dalam. Telah lolos melewati jalan lumpur. Ngeri, oi. Woi. Ngeri mana? Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini motor habis dari lumpur. Perjalanan dari Kembaru menuju Marapahu melalui jalan masuk jalan Oling perusahaan batubara. Kebetulan semalaman hujan deras di wilayah Marapahu. Lihat lumpurnya penuh. Ini bawa barang. Lumpur. Hari ini tanggal 20 Januari 2021. Oke. Sip. Selesai. Halo guys, ini kita lagi cuci motor habis dari lumpur. Ini saya sudah dicuci, sudah kinclong, habis jalan lumpur. Kinclong. Ini ada di lokasi jalan dari Kembaru menuju Marapahu, Makamulu. Ini yang belum dicuci motornya. Mantap tuh. Motornya belum dicuci masih kotor. Nampakannya ini. Motornya guys belum dicuci lumpur semua. Penampakan. Lumpur. Tampak belakang. Oke. Ini lumpurnya. Mulai dicuci. Mantap. Mulai dicuci. Lumpurnya. Kinclong.
Ampak sisong. Mm-hmm.